ressemblance. Sur tes riches tapis, sur ton divan qui laisse, au milieu des parfums respirer la mollesse, en ce voluptueux séjour, où loin de tous les yeux, loin des bruits de la terre, les voiles enlacées semblent, pour un mystère, éteindre les rayons du jour. Ne t'enorgueillis pas, courtisane rieuse, si, pour toutes tes sœurs ma bouche sérieuse, te souris aussi doucement, si, pour toi seule ici, moins glacée, moins lente, ma main sur ton sein nu s'égare, si brûlante, qu'on me prendrait pour un amant. Ce n'est point que mon cœur soumis à ton empire, au charme décevant que ton regard inspire, est capable de résister, si ta patron pur se soit laissé surprendre, et ressent un amour que tu ne peux comprendre, mon pauvre enfant, ni mériter. Non, ces rires, ces pleurs, ces baisers, ces morsures, ce cou, ces bras meurtris d'amoureuses blessures, ces transports, cet œil enflammé. Ce n'est point un aveu, ce n'est point un hommage, au moins. C'est que tes traits me rappellent l'image d'une autre femme que j'aimais. Elle avait ton parler, elle avait ton sourire. Cet irdoué rêveur qui ne peut se décrire et semble implorer un soutien. Et de l'illusion comprends-tu la puissance? On dirait que son œil, tout voilé d'innocence, lançait des feux comme la tienne. Alors, regarde-moi de ce regard si tendre. Parle-moi, touche-moi, qu'il me semble l'entendre et la sentir à mes côtés. Prolonge mon erreur. Cette voix touchante me rend des accents si connus me chantent tous les airs qu'elle m'a chantés. Hâtons-nous, hâtons-nous. Insensé qui ne songe, quand le jour a chassé le rapide mensonge, espère encore le ressaisir. Que mes baisers de feu, ta bouche s'abandonne. Viens, que chacun de nous trompe l'autre et lui donne. Toi le bonheur, moi le plaisir.